Omu mukoro gw'okusiima Stephen Bakashaba, omuburizi wa Nyakayojo Church of Uganda omu buriisa bwa Karuyenje, Rutoma Archidiaconate, gwayebemberwa Rev. Jackson Bamugaya owasiima Abakristaayo ahabw'okwakiira puroguraamu y'oburiisa ey'okusiima ababurizi. Mbwenu kandi eki twenda kusiimiraho Abakristaayo beebembeire ngu n'okureeba ngu puroguraamu egi eyashohoire kusiima ababuurizi nibo tubaandize. Ekyo n'ekintu kikuru. Ekyo n'ekintu kikuru. Bandeebereire emyaka mukaaga barikuunywisa, barikundiisa, barikundaaza. Ab'eishe-emwe aba abari aha b'okureeba boona, Abanyakristaayo munyemereze emikono abari aha emigongo yoona munyemereze emikono. Prosper Tuheise ku Ruragire owaaba ari omugyenyi mukuru yaashaba abanyadiini okureka kubaganisamu abantu omu bwire obu obw'akaruuru. NRM ekarwanisa munonga ekintu ky'enganda n'ediini. Kwonka obwire bwa hati nitureeba abantu okukira politicians abaremirwe benda kubaganisa abantu ahabw'okuremwa kwabo kutugarura omu kurwanagana n'obwangani bw'ediini. Abandi babiteiremu ediini oshanga nibagira ngu oriya n'omukristaayo oriya n'omukaturiki manya akaruga omu diini yaitu. Aha n'ekintu kibi munonga ediini zitakatwahura. Ogu yaaza n'omu kanisa eya Kanyinya Church of Uganda omu buriisa nibwo bumwe kandi yaabakwatiraho na miriyoni ishatu z'okwombeka ekanisa yaabo. Kwonka twasha mwine rukundo tutasigire obuhururu bwa movement Tusigirwe hoona nituza ningira ngu bamwiniire rukundo ye rukundo eri okubashaba bantu mwe muteerere Museveni na naki na rukundo. Omugandi abaikiriza omu busabadiikoni bwa Kyizooba, Bushenyi omuri West Ankole Diocese bayehanangirizibwa okutaanira kimwe n'ekibi. Ebi byagambwa eriizooba aha mukoro gw'okuhamya abarondo omu busabadiikoni obu obwa Kyizooba. Naagyenda kuguza esente biri birungi, omuheereze esente zaawe yaaba ni miriyoni ibiri, okyeza kuzimushaba waatandika kumwihuza ati beitu omukazi ogwo ku arikwihuza nainga omushaija ogwo ati mbwenu iwe torikumanya ngu ebintu nibibaasa kurema? Orekye kurwanisa ogwo oriho, okatandika kumugamba kubi, ahabw'okuba naiwe waazaho tokaamanya ebiraakurateho. Omusiimire ebi akozire, ogire oti, Naanye niinyenda ngu nkore ebi. Ruhanga ku araikirize ngu oriho agumizemu, huumura, gumizamu nookora omurimo gwawe omu bantu. Primary schools zaitu tukashanga nizikora kubi kwonka turiyo nituteekaho enkiiko na n'ebindi okureba ngu zaarwekana na secondary schools. Kyizooba Girls nekora gye nambwenu niyo yasingire omu project omu new curriculum. Bamwe omu baahika aha mukoro ogu baasiima emirimo emirungi eriyo neekorwa ekanisa na munonga omu bureeberezi obwa West Ankole. Engiri ya okurwanisa obworo niinda twena tukikwatire hamwe, abebembezi, abekanisa, abeishomero, eminyeeto, ekyo ekintu twakifunda omubazi ninyesiga ngu ebintu nibiija kutereera. Enyikiriza y'Ekikristaayo neetwikiririza kugira ngu turabire omu mitendera nk'egyo ahakuba ku orikuheza kuteebwaho engaro, oba waataaha omu kurwana na Sitaane n'okugirwanisa kugira ngu ogisingure. Nikitureetera abaana baingi okwikiriza omu nyikiriza egyo. Abaronda ebitaano ashatu n'omwe okuruga omu mariisi ikumi agarikukora obusabadiikoni bwa Kyizooba nibo baahamibwa. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Onesmus Ndyanabo.